2050 года мире удвоится число автомобилей. В 2 раза больше пробок. В 2 раза больше выбросов в атмосферу. К 2050 году в мире удвоится число автомобилей. В 2 раза больше пробок. В 2 раза больше выбросов в атмосферу. В 2 раза меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Инновационный транспорт, который движется на Земле по высокопрочным струнным рельсам. Остальные тросы внутри рельса способны сделать эстакаду Skyway Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Остальные тросы внутри рельса способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опору струнного транспорта можно завести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, производство Skyway использует одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование Plus, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представлены на 19 международных выставках, от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ, от CNN до TV-Tokyo. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр Skyway – Шарджа. Трассы, лаборатории и инфраструктуру линейного города. Центр Skyway станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых Skyway – это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее. Реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать... Вracamy do prezentacji. Drodzy Państwo, transport przede wszystkim zaczął się od koła i tu mamy takiego protoplastę, koło takie, widzicie, wykute w kamieniu. Najprawdopodobniej pomysłodawcami byli Inkowie i od tego wszystko się zaczęło i potoczyło. Później koło zaczęto używać w różnych pojazdach, takich jak widzicie w wozach konnych, jakichś tam prototypach roweru. I tak doszliśmy aż do współczesności, gdzie dzisiaj wszystko kołem się toczy. Historia też się kołem toczy, moi drodzy Państwo. Zaczęło się w roku 2019, w roku 1914 w rosyjskiej fabryce Niemen. Jeden z artystów takich science fiction dodawał takie kolorowe karteczki reklamowe, żeby urozmaicić sprzedaż. I on już, ten artysta, wtedy przewidział albo miał w perspektywie, w zamyśle coś takiego, że transport będzie również wyniesiony na drugi poziom. I mam tutaj przykłady, moi drodzy Państwo, że widzimy tutaj jakiś tam prototyp helikoptera, tu jakiś tam tramwaj latający i to, co nas najbardziej interesuje w tej chwili, czyli tą strunową i kratownicę, którą widzicie Państwo w tym miejscu. I tak się potoczyło, to myślał, że ten transport, tak jak jest na dzień dzisiejszy, będzie za blisko 200 lat. Niemniej nasz artysta pomylił się o 100 lat i dziś, na dzień dzisiejszy, wygląda to w ten sposób, że mamy bardzo zatłoczone drogi, zarówno w krajach trzeciego świata, jak widzicie tu w takich nowoczesnych aglomeracjach, czyli Stany Zjednoczone, i mamy to pogranicze Stanów Zjednoczonych i Meksyku. Tysiące samochodów, stwarza to poważne zagrożenia, bo mamy bardzo duże natężenie ruchu, jak również chodzi o zabezpieczenie tras transportowych.
Podobna sytuacja dzieje się na drogach morskich. Widzimy tysiące statków i barek do przeładunku zarówno w drogach morskich, jak i śródlądowych. Tysiące kontenerów. Widzicie tutaj Państwo jeden z portów, gdzie mamy tutaj tysiące kontenerów, statki, a tam w drugiej perspektywie kolejne czekające na załadunek i wyładunek zarówno osób, jak i pasażerów. To wszystko stwarza nam problemy z tym, że mamy duże natężenie ruchu, że natura, to co człowiek buduje, również próbuje sobie odebrać. Przykłady dróg tutaj na Bliskim Wschodzie, pięknie wybudowane autostrady. Natomiast w wyniku burz piaskowych są zasypywane i ten trud ludzkiej pracy zostaje też w jakiś sposób zniweczony. Zupełnie inaczej to wygląda w naszej strefie klimatycznej, gdzie mamy teraz dużo takich deszczów nawalnych, podtopień, sprowadza to się do kolejnych zagrożeń, gdzie mamy niszczoną naszą infrastrukturę mostową, drogową, jak również w krajach takich północnych jak Rosja, Kanada, proszę Państwa, Szwecja, etc. Oni tam borykają się znowu z ogromnymi, zaśnieżonymi burzami, które nawiedzają tamtą część globu i świata. Czyli mamy dwa problemy, które musimy rozwiązać w dzisiejszym czasie. To jest przeciążenie tras transportowych i braki zabezpieczeń. To powoduje kolejny jeden z naszych zagrożeń, że cena cywilizacji jest następująca. Mamy wydobycie dużo takich kopalin naturalnych, zużycie energii, gazu, powoduje to ogromne zanieczyszczenie środowiska, ruch samochodowy, zarówno morski. I to jest kolejny problem, nad którym dzisiaj boryka się ludzkość, czyli mamy zanieczyszczenie ogromne środowiska. To wszystko jest związane z tym, moi drodzy Państwo, że mamy bardzo duże zużycie energii elektrycznej, a ta energia poprzez swoją produkcję i wykorzystanie wykorzystywana jest głównie z naturalnych kopalin, czyli z węgla, gazu, ropy naftowej, energii jądrowej, wodoru, zaledwie 2-3% odnawialnych źródeł energii. I tutaj mamy kolejny przykład wykorzystania ekologicznego energii poprzez wiatrowe elektrownie i farmy fotowoltaiczne. Ale zobaczmy, drodzy Państwo, że to też prowadzi nas do jakiejś tam pułapki, bo widzimy tutaj piękne wzgórza, tereny, które są pokryte panelami i pośród nich droga. I to jest jedna z pułapek, która nas czeka, bo cena cywilizacji jest taka, że pędzimy coraz dalej, budujemy coraz więcej, ale też musimy zużywać coraz więcej tej wszystkiej energii. Czyli kolejny problem do rozwiązania, zużycie energii elektrycznej. Różne rodzaje transportu, mamy, tak widzieliście Państwo wcześniej, tam drogowy, mostowy, morski. Mamy też transport taki, który jest w terenach takich trudno dostępnych, górskich, tak zwany funikar, przejście przez jakieś drogi, trakcje lądowe, wodne, jak również tutaj wszystkie te rodzaje transportu mają jedną tą cechę wspólną, że one nie mają wspólnego zasilania, tylko to są zasilania zewnętrzne. Nasi partnerzy zarówno w Niemczech w latach 20., jak i teraz partnerzy w Chinach próbują zbudować kolej na drugim poziomie, to jest tak zwany tramwaj na drugim poziomie, ale ze względu na ogromne zużycie materiałów budowlanych, stali i problemy technologiczne, to zastosowanie nie zdobyło na dzień dzisiejszy powszechnego uznania i wprowadzenia na rynek. Podobna sytuacja ma się również z koleją magnetyczną. Widzimy tutaj sposób wyniesienia kolei magnetycznej na drugim poziomie. Potężne konstrukcje żelbetonowe. Widzicie Państwo, jakie to są potężne koszty materiałowe, zasobów ludzkich i pracy. I widzimy tego malutkiego człowieczka, który tutaj sobie na konstrukcji coś tam montuje i robi. I to wszystko powoduje, że te rozwiązania nie uzyskały powszechnego zastosowania w transporcie. Ale znalazło się kilka osób, proszę Państwa, wizjonerów, m.in. pan Aleksander Ford, pan Edward Eiffel, Aleksander Ciołkowski i pan Aleksander Junicki. To są osoby, które są wizjonerami, które popchnęły tą naszą infrastrukturę transportową do przodu. M.in. pan Henry Ford, który jest właścicielem General Motors, a także był twórcą pierwszej tak zwanej taśmy produkcyjnej, gdzie produkcja samochodów została dużo, dużo tańsza. Aleksander Ciołkowski natomiast był przedstawicielem kosmizmu rosyjskiego i twórcą pierwszym rakiet. Pan Gustav Eiffel natomiast
najbardziej znany jest z tego, że z jego pracy powstała wieża Eiffla, która została wybudowana w 1900 roku na Expo 1900 roku. To jest twórca budowniczy właśnie mostów, przepraw zarówno stalowych, jak i z, proszę Państwa, z żeliwa. No i nasz pan Aleksander Winicki, człowiek, który jest naszym szefem, właścicielem naszej firmy, ale jak również wizjonerem i twórcą nowego transportu, który czerpał ogromnymi garściami z wiedzy i doświadczenia swoich poprzedników i stworzył transport strunowy. Ci cztery panowie, zarówno ci, którzy tworzyli w XX wieku i w XXI, popchnęli nasz transport i nasze życie technologiczne do przodu. I pan Winicki, jako osoba, która stworzyła nową branżę w transporcie, wypowiedział takie znamienne zdanie, że tworzymy branżę transportu i infrastruktury, która nie jest gorsza od takich branż jak lotnictwo, kolej i przemysł samochodowy. Pan Winicki to jest osoba, która jest od blisko 40 lat związana ze swoim projektem, z wieloma projektami, które on tworzy, ale z projektem, o którym my tu mówimy w tej chwili, o projekcie transportu strunowego. Jest twórcą wielu patentów, wielu nagród, wielu grantów i prac dla ONZ-u i szefem naszej firmy. I to, co jeszcze ten wizjoner widział, że miało się zadziać za 200 lat, proszę Państwa, stało się w przeciągu niespełna 100 lat. Tu mamy dzisiaj, ja chciałem Państwu powiedzieć, że tu mamy zdjęcia z dnia dzisiejszego. Jest to zdjęcie, które wykonane zostało w realu w Marina Horce, gdzie widzicie wykorzystanie już tutaj i zastosowanie naszej technologii, która jest testowana tam. Mamy dwa przykłady tutaj, dwa rozwiązania na lekkiej, uginającej się konstrukcji na kran ratownicy. Na pierwszym planie porusza się nią bardzo lekki pojazd Unibike 4621. Na drugim planie mamy taki pojazd taki hybrydowy, Unika U4-430T3, który porusza się po kratownicy, która jednocześnie, ta nasza eskapada, może wykorzystywać transport na dolnym, jak i na górnym poziomie. Budowa naszej strony to jest to, na czym się nasza cała konstrukcja i technologia opiera. W zależności od wykorzystywanego transportu jest ona i w zależności do wykorzystania budowa jego jest taka sama. Czyli po pierwsze znajduje się na niej nasada z szyny, stalowa nasada, po której jest to wszystko zamknięte w korpusie. Następnie poprowadzone są wewnątrz struny, które są naprężone i zespawane elektrycznie. Obłożone są wszystko to i zatopione w specjalnym betonie, który ma takie właściwości, że pracuje w temperaturach od plus 100 do minus 100 stopni Celsjusza. Jednocześnie beton ten również spełnia dwie pozostałe funkcje, czyli konserwację i pochłanianie hałasu. Moi drodzy Państwo, to co czerpał pan Winicki z doświadczeń swoich poprzedników, wykorzystywane jest dzisiaj również w budowie, bo widzimy tutaj konstrukcję na przykład wieży w Dubaju, gdzie widzicie, że to jest bardzo wysoka konstrukcja, która jest konstrukcją lekką, bo to jest w systemie żelbetonowo-szklano-aluminiowym. I tutaj właśnie są wykorzystane struny, między innymi do tej budowy, po to, że ta konstrukcja ma bardzo dużą możliwość uginania się. Kolejnym takim elementem, gdzie tu zostało wykorzystane, widzicie tutaj wieżę Eiffla, tu mamy znowu bardzo wysoką wieżę. Ja miałem osobiście okazję być na niej w roku 2006, gdzie ona jest wybudowana w konstrukcji kratownicy. Struny również od wielu dziesiątek lat używa się w budownictwie. Mamy tutaj przykład zastosowania stropów, to są tak zwane strunobetony i właściwości są takie, że one po prostu są lekkie i można je na dość dużych rozpiętościach montować z tego względu, że one w swojej konstrukcji mają właśnie w betonie zamocowane, naprężone struny. Proszę Pani, nie struny, tylko stale tą żebrowaną napiętą. Takie zastosowanie widzimy również w konstrukcji mostów, z tego względu, że konstrukcje strunowe mogą
przynosić bardzo duże obciążenia i natężenia. Moi drodzy Państwo, widzicie tutaj przykład wykorzystania dwóch możliwości transportowych. Pierwsza to jest nasza pierwsza sprawa to jest zbudowana nasza tutaj konstrukcja dla pojazdów U4210 Unibusa, który na tej konstrukcji półsztywnej porusza się z prędkością nawet do 120 km i zobaczcie Państwo różnicę między naszym Unibusem a tradycyjnym osłem, gdzie wykorzystane jest setki tysięcy ton materiałów betonowych, stali, a możliwości przewozu i transportu są praktycznie takie same. O ile to są szybsze budowle, łatwiejsze w prowadzeniu i dużo, dużo tańsze w produkcji i budowie. Nasza konstrukcja, proszę Państwa, oparta jest o naprężoną strunę, która jest wsparta na filarach. Widzimy tutaj dwa filary, które niezależnie od topografii terenu, czy to będzie piasek, woda, proszę Państwa, lód, bagno, nie ma to większego znaczenia, ponieważ ta konstrukcja jest postawiona na słupach, te słupy są zakotwiczone w gruncie. Na tym jest poprowadzona później nasza konstrukcja i sprężona co 5 km, nawet takie sprężenie mamy. Natomiast odstęp między słupami może być od 50 do 400 metrów nawet. Możemy wykorzystać nasz transport już w takiej istniejącej nawet, proszę Państwa, infrastrukturze wybudowanej, czyli możemy to poprowadzić nad drogami publicznymi albo obok. I widzimy tutaj pięknie, że na dole mamy bardzo duże natężenie ruchu zarówno samochodowego, jak i osobowego, samochodów ciężarowych i osobowych. Natomiast na drugim poziomie bezpiecznie, bez kolizji poruszają się nasze pojazdy, które mają przepustowość nawet do 50 tysięcy pasażerów na godzinę. Ta sama historia dotyczy, proszę Państwa, transportu towarowego i nasz transport strunowy może być wykorzystany zarówno dla transportu osobowego, jak i towarowego, ale możemy go również poprowadzić na górnym poziomie, jak i na dolnym równocześnie, w zależności od zastosowanej konstrukcji. Tu mamy przykład pokazania przekroju naszej struny. Jest to zdjęcie z realu, wykonane na nasze targi Inotrans w Berlinie, które odbywały się w roku 2018. I widzicie tu Państwo, że mamy dwa rodzaje strun, które są wykorzystywane w różnych pojazdach i w różnym zastosowaniu, w zależności od tego, jakie jest zapotrzebowanie. Mamy trzy rodzaje konstrukcji. Półsztywną, proszę Państwa, kratownicę i uginającą się. Wszystkie one są kompatybilne i każdy jest zbudowany na wcześniej opisywanym Państwu przekroju strony, które pokazywałem. Zdjęcie z realu, widzicie Państwo nasze dwa pojazdy, które poruszają się na konstrukcji półsztywnej, Unibike U4621 i Unibus U4210. Ja miałem, proszę Państwa, okazję w roku 2018-2019 jechać U4210, ale nie na tej konstrukcji. Czyli widzicie Państwo, że nie ma problemu, żebyśmy ten czy ten pojazd wykorzystywali na obu tych konstrukcjach nośnych. Zaletą naszego transportu również jest to, że to jest transport bardzo kompatybilny, że możemy przechodzić również naszym transportem przez budynki. Nie musimy, proszę Państwa, robić specjalnych przebudów, dlatego że nasza konstrukcja jest taka, że swobodnie przechodzi przez istniejącą już infrastrukturę, jak również infrastrukturę, którą wybudować możemy. No. Czyli mamy cztery rodzaje problemów, z którymi dzisiaj boryka się świat, a więc przeciążenie tras transportowych, brak zabezpieczeń, zanieczyszczenie środowiska i wysokie zużycie energii elektrycznej. Proszę Państwa, na początku nasi konstruktorzy samochodów, którzy wymyślili pojazdy mechaniczne, nie myśleli o czymś takim jak opór powietrza czy współczynnik oporu, ponieważ to były początki. Natomiast to wiąże się z szeregiem istotnych takich zagadnień i problemów, a przede wszystkim jaki mamy opór powietrza, tak się równa również to zużyciem paliwa. Dzisiejsze samochody
użytkowe, którymi my się poruszamy, mają współczynnik oporu powietrza na poziomie 0,4, takie wyścigowe, piękne bolidy jak tutaj na poziomie 0,2. Tutaj problemem w pierwszym, zarówno w pojeździe tym numer 2, co mamy. Problem polega na tym, że jak zwiększamy swoją prędkość, to wzrasta nam zużycie paliwa, natomiast tutaj opór powietrza ma zupełnie inne zadanie. Tutaj po prostu opór powietrza działa tak, że musi dociskać ten samochód do powierzchni, ponieważ gdyby tego nie było, mogłyby nam te samochody kolokwialnie odsunąć. Nasi konstruktorzy, nasi inżynierowie, którzy pracują w transporcie strunowym i mają wyniesiony transport strunowy na drugi poziom, problem przyziemia, tak zwanego, jak widzicie tutaj Państwo na przykładzie pojazdu samochodowego, nie występuje u nas i dlatego my możemy nasz opór powietrza mieć na tak wspaniałych współczynnikach, który jest praktycznie nieosiągalny dla inżynierów i konstruktorów transportu, którzy poruszają się po gruncie. My uzyskaliśmy współczynnik na poziomie 0,065, proszę Państwa, to jest coś niebywałego i w zasadzie nie do osiągnięcia dla dzisiejszych konstruktorów pojazdów samochodowych poruszających się po gruncie. A wiąże się to również z tym, że im większy opór, tym większe zużycie paliwa. Zobaczcie Państwo przykład naszego Unibusa U4-210, który przy prędkości około 100 km na godzinę i za ładunku 14 pasażerów zużywa zaledwie 3 litry na 100 km. To jest wprost niebywałe, żeby osiągać takie współczynniki. W przeliczeniu na jednego pasażera to wychodzi szklanka. Znajcie mi Państwo dzisiaj nawet najbardziej oszczędny samochód czy hybrydę, nie można uzyskać takie współczynniki. Natomiast gdy popatrzymy na zestawienie naszego High Speed Unibus U4-365, który jest cudem techniki, ja proszę Państwa miałem okazję siedzieć w tym pojeździe w roku 2019 w Marina Horce, to jest jak Maserati, teraz trudno mi opowiedzieć słowami, bo to jest coś niebywałego. Pojazd, który w przyszłości będzie osiągał prędkość 500 km na godzinę po tradycyjnych szynach, który przy prędkości 500 km na godzinę na odcinku 100 km będzie zużywał zaledwo 0,93 kg albo litra. No gdzie to możemy znaleźć dzisiaj? To jest po prostu niemożliwe. To jest, proszę Państwa, konkurencja, która rośnie, ogromna konkurencja do transportu samolotowego. I kolejne zdjęcie z rachu Unibag U4621 w Marina Horce. Zobaczcie Państwo, pojazd, który waży około 700 kg. Zabiera 6 pasażerów, czyli mamy wagę około 1500 kg i on się porusza na takich dwóch cieniutkich strunach, ja to mówię jak dwa pudełka zapałek wyłączone ze sobą i jedzie z prędkością nawet do 120-150 km na godzinę i porusza się to w mieście. Jest to nie do osiągnięcia dla dzisiejszego systemu transportowego, który jest oferowany na rynku. Można się zastanawiać, jak to jest konstruowane, czy to jest bezpieczne, etc. Otóż proszę Państwa, my mamy opatentowane system zarówno wykolejenia, jak i hamowania i poruszania się, ponieważ nasze koła pełnią dwie funkcje, mianowicie zarówno koła napędowego, jak i koła, które jest czynnikiem hamującym. Także jeżeli chodzi o te sprawy, tutaj pan Unicki i inżynierowie pracują na najwyższych standardach i zapewniają najwyższe standardy bezpieczeństwa, jakie są w tej chwili oferowane na świecie. Dzisiejsza budowa dróg to przede wszystkim ogromne koszty związane z nasypami, przesypami, proszę Państwa, budową dróg kolejowych często się wiąże z wysadzaniem jakichś tam wąwozów, etc. I to jest związane przede wszystkim z tym, że chcę na kilku przykładach pokazać Państwu, jak my wyglądamy w stosunku do naszej konkurencji z obecnie istniejącymi transportami. Dwa czynniki, które tu są niezmiernie ważne, czyli koszt kapitału i powiedzmy, proszę Państwa, wskaźnik wypadków w transporcie. Dzisiaj mówimy o bezpieczeństwie. Więc koszt kapitału, my mamy skalę i nasza kolej zaznaczona jest tym zielonym kolorem. Budowa jednego kilometra waha się w granicach od 3 do 8 milionów dolarów, w zależności od systemu. Natomiast jeżeli weźmiemy już taki skrajny przykład metra, proszę Państwa, koszt budowy jednego kilometra to jest około 100-150 milionów dolarów za kilometr bieżący. Natomiast to, co jest bardzo istotne i co jest jednym z takim czynnikiem decydującym o naszej wyższości,
nad konkurencją to jest stopa zwrotu, czyli to, co interesuje inwestorów najbardziej. Nasza stopa zwrotu kształtuje się na poziomie 7 lat, więc to jest rewelacyjna stopa zwrotu. Natomiast metro może się spłacać nawet 40 lat. Natomiast jeżeli chodzi o wskaźnik wypadków w transporcie, to proszę Państwa, jesteśmy jednym z najbezpieczniejszych transportów w tej chwili na świecie, bo my opieramy swój transport na drugim poziomie, czyli mamy unikamy tego zderzenia auta w auto, proszę Państwa, z pieszymi, etc. Natomiast dodatkowo jeszcze mamy opatentowany system zabezpieczenia naszego transportu w postaci płotu na takich newralgicznych miejscach, jak przejazdy kolejowe, jakieś tam trakcje rzeczne, etc. Mamy 7 rodzajów pojazdów osobowych w tej chwili, proszę Państwa, wyprodukowanych przez naszych inżynierów i produkowane w naszych zakładach na Białorusi i 3 rodzaje transportu towarowego. 2 słowa o nich. Unilidu 4651, to jest taka w przyszłości nasza prywatna taksówka. Jest to pojazd lekki, ja miałem okazję go widzieć, proszę Państwa, porusza się z prędkością do 120 km na godzinę. I proszę Państwa, pojazd Unicar U430T3, o którym za chwilę będzie mocno głośno, bo to jest taki nasz, taki pociąg sprzężony, który zabiera kilkanaście osób na pokładzie. I proszę Państwa, jest to hybryda, którą możemy łączyć nawet od 20 do 120 osób. Pojazdy towarowe, bardzo ważne w naszej firmie. Jest to ten dział naszej działalności, która ma w tej chwili bardzo duże zainteresowanie przede wszystkim na naszych rynkach arabskich, czyli u naszych największych inwestorów w tym momencie. Pojazd Unicondu 4-192-01 powstał w przeciągu 1,5 roku i on wyszedł w zasadzie z zamówienia naszych arabskich inwestorów. Przykłady takie, proszę Państwa, z fotomontażu wykorzystania naszego transportu, widzicie tutaj towarowego, u góry kontenery, dołem osobowe, natomiast system portowy to jest system, który uzyskał bardzo duże uznanie u naszych partnerów z krajów takich jak Indie i Ameryka Południowa. Wiele patentów, między innymi certyfikat ISO 9000-2015, uzyskaliśmy go w lutym 2018 roku. Jednostką certyfikującą był TÜV Thüringen. 80 patentów, proszę Państwa, na tę chwilę od Stanów Zjednoczonych po Chiny. Jesteśmy zabezpieczeni, możecie być spokojni. Panie Unicki, cały sztab naszych inżynierów i działu marketingowego nad tym pracuje. 2 słowa o nowym budynku. Mamy wybudowany nowy budynek SV Plaza, 9000 m2, znajduje się w centrum Mińska. Tu jest w tej chwili przeniesione działy, w większości działów takich projektowych firmy z kilku względów. Przede wszystkim ochrona naszych danych osobowych, zintegrowanie pracy inżynierów i nasz budynek jest po to, żebyśmy przede wszystkim chronili nasze tajemnice. W Mińsku również wydajemy budynek, ten tutaj, ten widzicie Państwo, ten taki punktowiec, taki apartamentowiec, tam działała pracuje nasz dział marketingu. Ja mam nadzieję, że w przyszłości go kupimy. Budynek, który w 2019 roku do połowy jeszcze był naszą własnością, a później reszta była wynajmowana, przejęliśmy go, wykupiliśmy w roku 2019 z podobnych względów, co wybudowanie SV Plaza, dla zachowania tajemnic, dla zintegrowania naszych prac. Zakłady produkcyjne, nasza duma, mamy w tej chwili 3 takie zakłady, proszę Państwa, w Mińsku, gdzie produkujemy wszystkie typy naszych pojazdów. Nasze zakłady są wyposażone w najnowsze urządzenia Eurowiarki, zarówno z Japonii, Stanów Zjednoczonych, jak i z Włoch. Miejsce naszej certyfikacji, to widzicie zdjęcie z 2015 roku. Pierwsze, proszę Państwa, po rekultywacji teren, który otrzymaliśmy od prezydenta pana Białorusi, pana Łukaszenki. Był tam poligon samochodów takich czołgowych i opancerzonych. Przekazał nam ten teren, ma blisko tam ponad 40 hektarów. Zdjęcie, które było zrobione w mapie, takiej perspektywie komputerowej, a tak wygląda na rok 2019. Tam jest naprawdę już wybudowana piękna infrastruktura. Mamy wybudowane 6 linii. W tej chwili się buduje linia 7 z przeznaczeniem dla certyfikowania tych pojazdów takich ciężkich, tych kontenerowych. Zdjęcia z realu, wcześniej omawiany przeze mnie Univideo 4651.
na tej lekkiej konstrukcji. Widzicie tutaj Państwo też konstrukcję do przewozu transportu towarowego i sposób tego wykorzystania. Właśnie o to chodzi, że dołem ma rosnąć sady, ziemię, a górą transport, żebyśmy tej naszej matki ziemi nie zabierali, żeby to, co jest do uratowania, żebyśmy jak najbardziej chronili naszą ziemię ekologicznie. I miejsce do chowania i testowania naszych transportów na Kratownicy. Widzicie tu Państwo ten budynek, który jest zarówno miejscem przystanku, jak i dokowania i odpoczynku, bo na górnym pokładzie można sobie spokojnie odpocząć. Tam jest zieleń, bardzo fajna perspektywa, można to wszystko zobaczyć. Natomiast w dolnej części, w Majachowcy wykorzystamy to na Muzeum Skywaya, natomiast w przyszłości można tutaj organizować również wszelkie usługi komercyjne. Nasza przyszłość, Centrum Innowacyjne w Szardzie, tak wyglądają jego projekty. Proszę Państwa, tam jest w tej chwili największe zaangażowanie na naszym rynku, zarówno dyrekcji, jak i naszych konstruktorów. Zdjęcie zrobione pod koniec roku 2019. Tak wyglądał Szardza. Już widzimy tutaj wybudowane podpory i nasz Unicar Tropical U4365, który jest przeznaczony i testowany na rynki te z wysokimi temperaturami, tak zwane tropikalne. W roku 2019 odwiedził również budowę, jego wysokość, Emir Szardzy. Mamy to możliwość zobaczyć na kilku filmach takich reklamowych na YouTubie. Budowa ekohausów to jest jeden z elementów dodatkowych, bo transport strunowy to jest projekt taki zintegrowany, nie tylko transport, ale również, proszę Państwa, miasta linearne. Widzimy tutaj przykład tego wykorzystania. Jest to jeden z pomysłów, a zarazem z projektów pana Mielickiego, który otrzymał na to grant z Organizacji Narodów Zjednoczonych. Jak również ten projekt był pokazywany we wrześniu tego roku na takim międzynarodowym połączeniu, gdzie przedstawialiśmy naszą technologię około 5000 uczestników tego spotkania. Także podsumowując, projekt skały innowacyjny, bo jedyny pierwszy taki, proszę Państwa, na świecie nadziemny, bo mamy od 5 do 150 metrów nad ziemią. Z wysoką prędkością od 100 km pojazdy towarowe, nawet do 500 km na godzinę pojazdy dla przewożenia osób bezpieczne. Drugi poziom ekonomiczny, 3 milionów za budowanie kilometra bieżącego, łatwo integralny, bo integrujemy się zarówno z naszą, proszę Państwa, infrastrukturą, która jest w tej chwili już istniejąca, jak również w budowie i przyjaznym środowisku, bo napędzany przede wszystkim z energii słonecznej, wiatru i spalarnia świeci. Dwa słowa króciutko o technologii. Powstała w 1978 roku, czyli już blisko 42 lata. Pan Anatolij Miński nad nią pracuje. My jesteśmy w tak zwanym etapie projektu naszego Skywalk Community. 15 etapów, pierwszy etap 2014 rok. My doszliśmy do etapu 14. W tej chwili jesteśmy w 14 etapie, pierwszym podetapie. Etap 15, końcowy, to jest już sprzedaż technologii, pełna certyfikacja i wyjście na rynki zewnętrzne. Tyle, proszę Państwa, w skrócie o naszej firmie. Zapraszam na drugi film, który ma najwięcej osłon w tej chwili na YouTube i w różnych tam przekazujących informacji portalach. Proszę go zobaczcie, bo on mówi naprawdę dużo na temat naszej technologii. We'll be right back.
Okej. Przechodzimy do wiadomości. Proszę Państwa, 25 listopada pan Aleksander Suchodojew, to jest członek zarządu firmy, jednocześnie jeden z naszych liderów, miał swoje webinarium. Ja chciałbym tutaj przekazać Państwu kilka informacji z tego jego spotkania. Natomiast chciałbym bardzo zachęcić do wejścia do swojego biura osobistego i tam w zakładce wiadomości macie Państwo całe to webinarium jego przedstawione. To jest prawie 7 czy 8 stron takiego drobnego druku, gdzie Pan Suchodojew przedstawia obecną sytuację firmy. I chciałem Państwu przytoczyć kilka takich elementów, które ja wyłapałem z tego jego przemówienia. Odczytam je teraz. Widzę, że tutaj są jakieś zakłócenia na linii. Czy teraz słychać mnie lepiej, moi drodzy Państwo, jak ja mówię? Proszę napisać mi na czacie. Czy jest lepiej teraz? Dobrze, coś tutaj przestroimy. Ok. Więc pierwsza sprawa. Wszędzie budowa idzie pełną parą. Lotnik przebiega w dwóch kierunkach. W wersji tropikalnej wszędzie, to jest Zjednoczone Emiraty Arabskie, i w zimny klimat, czyli kraje WNP Europy, to się wszystko znajduje w Marina Horte. Chodzi o testowanie naszych technologii. Obecnie planowane jest zademonstrowanie przewozów kontenerowych do 50 ton, a także pociągów pasażerskich sprężonych elektrycznie, przeznaczonych do dużego ruchu pasażerskiego. To jest projekt dla konkretnych klientów. To wyjątkowe linie są odpowiednikiem konstrukcji, która zostanie wdrożona w Szarży w Centrum Innowacyjnym Skyway. Moi drodzy Państwo, proszę zwrócić jeszcze uwagę na jeden element. Mamy wprowadzony nowy brand. My w Skyway żeśmy wprowadzali brand w grudniu 2019 roku i w tej chwili nazywamy się Skyward Community. Natomiast firma pana Junickiego, CSJC Stretching Technologics Power Bridingu, nazywa się Junicki Stretch Technologics, czyli UST. A główny produkt UST, który finansuje, nazywa się Skyway. Było jeszcze jedno dosyć ciekawe pytanie na tym webinarium Suchodojewa. To jest pytanie, które najczęściej jest zadawane przez naszych, proszę Państwa, udziałowców, mianowicie o możliwości otrzymania dywidendy w 2022 roku. Pan Suchodojew odpowiedział na nie w ten sposób. Moim zdaniem, jeżeli w 2022 roku wpłacone zostaną zaliczki na projekty celowe, to jest to jakiś zysk, który można zagospodarować albo zorganizować odkup, albo przeznaczyć na dywidendę. Ważne jest, aby wszystko robić zgodnie z planem. I proszę Państwa, ja wiem, że to jest największa bolączka i pytania naszych inwestorów. Kiedy będzie płacone, kiedy będą dywidendy, kiedy będą odkupy, ale proszę Was o jedno, opieracie się tylko i wyłącznie na materiałach przekazanych przez firmę, sprawdzonych, bo później występuje wiele niedomówień i to powoduje, że w firmie dochodzą do nas takie słuchy, że jesteśmy jakąś piramidą albo działamy niezgodnie z prawem. Robimy wszystko to, co jest oficjalnie, przekazujemy Państwu, co jest oficjalnie przekazywane przez firmę. Dalej. Mamy sprzedaży tak zwane, mamy w biurze osobistym, proszę Państwa, sprzedaży nasze nowe materiały reklamowe. Podmiany rebrandingu, czyli SWC, widzicie Państwo, mamy dwa rodzaje takich zestawów za 35 i 30 dolarów, to jest zestaw duży i mały. Możecie sobie je zamówić jako prezenty albo materiały, które będą Wam służyły do pracy z Waszymi partnerami albo jako nagroda lub taki gadżet wspomagający Waszą pracę z partnerami. Zapraszamy w podróż noworoczną 20-21 grudnia 2020 roku. Otóż proszę Państwa,
Każdego roku są organizowane takie spotkania noworoczne i bożonarodzeniowe. I na tych spotkaniach w różnych miastach, w różnych krajach podsumowuje się tam nasze osiągnięcia, pracę naszą całoroczną. I ten rok nie będzie wyjątkiem. My jako firma również organizujemy coś takiego na taką dosyć dużą skalę, bo w dniu 20 grudnia 2020 roku o godzinie 13 czasu moskiewskiego, a o godzinie 12 czasu polskiego udamy się w taką podróż noworoczną. 20 i 21 maja. W czasie podróży wspólnej powitamy nowe regiony, odwiedzimy wirtualnie kraje, wyróżnimy partnerów, nagrodzimy zwycięzców konkursu, pogratulujemy zdobywcom nagrody i nominacji, otrzymamy dawkę dobrego nastroju, inspiracji od członków zarządu Skyward Community. Dużo będzie muzyki, zabawy, to wszystko będziemy, proszę Państwa, widzieli na tle udekorowanej choinki z mandarynkami, z muzyką, etc. Link do transmisji na YouTube macie Państwo w swoim biurze wirtualnym. A to się wiąże, proszę Państwa, z następnym elementem naszej wiadomości, mianowicie, żeby zostać uczestnikiem noworocznego konkursu fotograficznego Skyward Community. Drodzy partnerzy ZWC, proszę wziąć udział w konkursie noworocznym Skyward Community, wysłać swoje zdjęcie z Waszym udziałem i wspomnieniem w Skyward Community. Zdjęcia należy wysłać do 10 grudnia 2020 roku na adres e-mail smm@skyward.capital. Moje własne zdjęcie na konkurs, które wysłałem wczoraj, przedstawiam Państwu. Widzicie mnie tu w towarzystwie pana Junickiego, mojej koleżanki Ireny Krakowiak i Krzysztofa Dawidiuka. Fajnie, że jeszcze załapaliśmy się tutaj z naszą flagą. Natomiast do tego wszystkiego prośba jeszcze jest od zarządu, od naszych liderów, abyście Państwo nagrali taki jednominutowy filmik z pozdrowieniami świąteczno-noworocznymi. Może to być na tle choinki, może być to z lampką szampana. My takie, proszę Państwa, życzenia wysyłamy regularnie co roku jako grupa liderska. Wcześniej było to wysyłane do firmy, oni dopiero to konstruowali, natomiast teraz ma być to do 10 z tego względu, że ten pan Artiomas Kubraszow, on jest z Łotwy, zmontuje taki film i dnia tego 20-21, gdy będą te pozdrowienia noworoczne, będzie możliwość okazji zobaczenia siebie razem z dziesiątkami innych partnerów z całego świata. Więc bardzo serdecznie zapraszam i proszę wszystkich o wzięcie tego udziału, wysłanie swojego zdjęcia do 10 na adres Skyway i filmiku do pana Kurbanasowa. Ze zdjęcia, które będą wybrane, będzie około 10 zdjęć, które wybierze jury. Proszę Państwa, my możemy wysłać jedno. Będą te zdjęcia nagrodzone później zestawami tymi noworocznymi. Od 1 do 3 miejsca tymi dużymi zestawami, 4, 5 tymi mniejszymi. Także serdecznie zapraszamy i prosimy wszystkich o czynny udział w naszym konkursie i zabawie noworocznym. Przechodzimy do kolejnego elementu. Zapisz się na kartach historii. Drodzy Państwo, zostało nam zaledwie 3 dni do promocji, która może stworzyć Państwu sytuację, że zostaniecie zapisani na kartach historii. Jest kilka takich miejsc w Ekotechnoparku w Białorusi, gdzie są osoby, partnerzy i udziałowcy, którzy zapisali swoją obecność. To jest muzeum, proszę Państwa, muzeum Skyway'a, które się mieści tutaj w tej stacji dokującej, Aleja Zasłużonych i Sady. Inwestorzy, którzy wpłacili ponad $1 milion, jest tam kilka takich osób, między innymi pan Anatolij Junicki ze swoją małżonką, pan Dmitrij Kosariew i Aleksander Lewiec. To są osoby, które mają w podzięce od pana Junickiego swoje posągi 1:1 w skali 1:1 z brązu. To są finansowane pomniki z prywatnych środków pana Junickiego. Natomiast osoby, które zrobiły inwestycje od $1000 do
16 kwietnia 2017 roku w Muzeum Skyway'a na suficie mają, są wypisane z imienia i nazwiska. Moi drodzy Państwo, jest tam naprawdę kilkadziesiąt tysięcy nazwisk. Ja byłem tam w roku 2018-2017, była to największa atrakcja na ekofestiwalu, natomiast była tak duża kolejka, że odpuściłem sobie i rok później poszedłem tam z grupą naszych liderów, jak również z moim synem, którego zabrałem na wycieczkę wtedy. Macie i widzicie tutaj dowód, że również odnalazłem siebie dla potomnych, jak moje dzieci dorobią mi wnuków, to będzie okazja się pochwalić takim wielkim naprawdę elementem, który zostaje na wieki. Inwestorzy, którzy zapłacili powyżej 5 tysięcy dolarów, drodzy Państwo, mają swoje drzewa owocowe, a ci co 3 tysiące swoje krzewy owocowe. Ja miałem taką partnerkę na ubiegły czas, panią Violetę Borowską, która na dzień dzisiejszy mieszka w Anglii. I ona w roku 2018 była ze mną na ekofestiwalu i odnalazła tam swoje drzewko ze swoim imieniem i nazwiskiem. Także widzicie Państwo, że takie możliwości były i taka możliwość jeszcze jest przez najbliższe 3 dni w obecnej odsłonie. Jest to promocja Fridays the Future, proszę Państwa. Możecie zapisać się na kartach historii poprzez stworzenie swojego hologramu. Króciutki taki film pokazowy, jak to wygląda. Хотите стать частью будущего? Частью истории Skyway. Инновационный экологичный транспорт. Сотни инженеров и тысячи инвесторов по всему миру. Будущее создается уже сегодня. Станьте его важной частью. С предложением Faces of the Future вы сможете создать свою голограмму в центре испытаний Skyway в Беларуси. Голограмму с вашим фото и 3D-изображением струнного транспорта смогут увидеть гости экотехнопарка, будущее поколение новаторов и энтузиастов. Вы войдете в историю глобального проекта, который способен сделать мир безопаснее и комфортнее. Ваш след в истории технологии Skyway – это след в истории технологического прогресса. Faces of the Future. Будущее – это мы. Okay. Przechodzimy dalej. Ten hologram, proszę Państwa, możecie sobie zakupić zarówno na raty, jak i za gotówkę. Z tym, że jak będzie zakupowany na raty, to dopiero można go zrobić w końcowej, po zapłacie końcowej raty. Macie możliwość, drodzy Państwo, również wystąpić z tym hologramem na różnych rodzajach naszych pojazdów. Widzicie tu na Unibike 4621, na Unividzie, na Unibusie i na naszym tutaj High Speedzie. To wszystko przed nami, to wszystko dla Was, drodzy Państwo, a teraz aktualne promocje. To, co mam od dłuższego czasu, czyli nasze podstawowe pakiety, zarówno na raty, jak i za gotówkę. Chciałbym Państwu zwrócić uwagę na ten element, bo najdroższy w tej chwili pakiet to jest premium za 150 tysięcy dolarów za gotówkę, 8,5 miliona udziałów i dyskonto 57, czyli to jest tyle, ile my kładziemy centów na dolara. Najtańszym jest pakiet Start, on jest również dostępny na raty, 5750 udziałów, dyskonto 23. Ale do 10 grudnia jeszcze mamy przedłużoną promocję, która trwa już od października. Drodzy Państwo, Steva 2020-2021 to jest ta za podniesienie naszego duchu dla naszej pracy, za to, że wspieramy ją jako tysiące inwestorów w nasz projekt, że pomagamy panu Iwnickiemu, naszej firmie z powodu tej panującej pandemii koronawirusa, recesji. Dla pokrzepienia serc mamy możliwość inwestowania taką, jak była w roku 2018. Mała uwaga to jest, proszę Państwa, inwestowanie progresywne, czyli wytłumaczę, o co chodzi. Jeżeli dzisiaj 7 grudnia byście zapłacili pierwszą ratę i oprócz tego wpłacili sobie 3 czy 4 następne, a nie zapłacicie w terminie, czyli 7 stycznia następnej raty, przykładowo 20, zostajecie na dyskoncie 27, więc proszę zwrócić tutaj uwagę, bo możecie to zrobić jednorazowo, ale w przypadku płacenia na raty trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli spóźnicie się z płaceniem raty, chociaż macie zapłacone kilka rat do przodu, może Wam to dyskonto być zamknięte.
Chciałem Wam tutaj zaznaczyć, że tu jest dyskonto na poziomie 40 za 600 dolarów, a proszę Państwa, tam mieliśmy dyskonto, dyskonto 600 dolarów, wróć, a tam mieliśmy dyskonto na poziomie 54, tak, za 150 tysięcy dolarów. Zobaczcie Państwo, mamy 24 tysiące udziałów. Podobna sytuacja jest z pakietem na 96 tysięcy udziałów za 1200 dolarów. I to jest taka sama sytuacja i takie same warunki. Musicie Państwo zwrócić tu mocną uwagę na to, żebyście nie przegapili terminu wpłaty, jeżeli będziecie płacić w ratach. 96 tysięcy udziałów przy wpłacie 1200 i dyskoncie 80, to jest proszę Państwa naprawdę rewelacja. To jest inwestowanie roku 2018 i to, jak to mówią nasi przyjaciele Czesi, to se najbardziej. To są ostatnie dni, w zasadzie ostatnie minuty. Ja robiłem tego screena gdzieś w granicach godziny 15, no to zobaczcie Państwo, zostało nam zaledwie 3 dni. Ta promocja skończy się za 3 dni o godzinie 21.59, dlatego że my mamy te promocje wszystkie według czasu moskiewskiego. Drodzy Państwo, jeżeli macie możliwość, zróbcie taki prezent pod choinkę, bo jeszcze macie zaledwie 3 dni. Pomyślcie o sobie, o swoich rodzinach, o swoich najbliższych. Bo okazja jest po prostu jedyna i niesamowita. Ja gorąco Wam polecam, bo wiecie, że my mamy w memorandum zapisane, że jeden udział równa się 1 dolar, więc za 1200 dolarów możecie mieć 96 tysięcy dolarów niedalekiej przyszłości. Ale mamy jeszcze jedną promocję. Nie ma większej promocji, z większych dyskontek w tej chwili w firmie. Jest to Phase of the Future z dyskontem 1 do 100. Drodzy Państwo, i ta promocja jeszcze jest przez najbliższe 3 dni. Możemy tutaj zainwestować kwotę 5000 dolarów, ale to jest też 500 tysięcy udziałów, proszę Państwa. To jest naprawdę coś niesamowitego. Za kwotę 5000 dolarów możemy to zrobić zarówno na raty, jak i za gotówkę. Dzięki temu uzyskamy te nasze zdjęcie z hologramem, zapiszemy się w historii, jak również uzyskamy 500 tysięcy udziałów. Taka okazja jest tylko do 10 grudnia do godziny 23.55 polskiego czasu, czyli 21.55 czasu, proszę Państwa, tego naszego polskiego, a to jest czas już moskiewski 23.55. Czyli po tym czasie będzie jeszcze możliwość zainwestowania, natomiast warunki się zmienią, bo będziemy mieć 1 000 000 udziałów, ale już za 10 tysięcy dolarów. Też również w dyskoncie 1 do 100. Jeżeli macie takich partnerów, macie takie możliwości, chcecie zainwestować, wspomóc nasz projekt, zachęcam gorąco, bo okazję, żebyśmy się zapisali w historii, mamy raz na kilka lat. My, ponieważ byliśmy wcześniej inwestorami, mieliśmy taką okazję. Teraz taka okazja jest dla Was, drodzy inwestorzy, przyjaciele, sympatycy Skyway. Ja gorąco Was zachęcam do zainwestowania w jedną czy w drugą promocję, do wspomagania naszej firmy, do udziału w naszym konkursie fotograficznym, w naszym filmiku, bo to wszystko powoduje to, że jesteśmy jedną wielką rodziną, że mamy tą integrację między nami i wierzymy, że nasz projekt odniesie ogromny światowy, komercyjny, jak i technologiczny sukces. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Jeżeli były jakieś zakłócenia, proszę wybaczyć, to są wszystko sprawy techniczne, nie związane ze mną tutaj prowadzącym, tylko od naszego wydawcy. Życzę Państwu zdrowia, miłości, radości, pokoju. Spotkamy się jeszcze raz 21 grudnia o godzinie 19. 19, nie 20. Zapraszam serdecznie, bo to będzie nasze ostatnie podsumowujące spotkanie w roku 2020. Miłością, radością. Żegnam się z Państwem. Do widzenia. Dobranoc.